Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari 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 Yashodanandana Braja Jana Ranjana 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 Yamuna Tira Vanachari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  Jaya Radha Madhava Kunja Vihari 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Jaya Prabhupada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  Is it John Mastami there in Japan? Yes. We celebrate tomorrow. Oh, yes. Well, happy John Mastami Day. Okay, today we're reading Canto 6, Chapter 16, verse 41. 今日は第6巻第16章41節ですね。Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om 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 Namo Bhagavate Vasudevaya. Well,
This Sanskrit verse, I'm not sure we have an actual meter, but I'll do my best to chant it, and whoever wants to give it a try can give it a try. 今日の説はサンスクリット語の説は本当にこう調子がうまく合うかどうかわかりませんけれども、まあ、大丈夫にちょっとやってみます。で、唱えてみてください。Vishamamatirna yatra ninam Tvamaham yadan yatra Vishamadiya rachitoya Saya Vishuddha Yashner Adharma Bahula. Hai, dozo. Vishamatina yatranama Vahati mama tavati Vahati mama tavati chayatanyatra Vishamadiya rachitoya Sahi Shahi Avishuddha Kashahi Shinu Adharama Vishamatina yatra Vahati mama tavati chayatanyatra Tvam aham tavati chayatanyatra Vishamadiya rachitoya Vishamadiya rachitoya Shahi Avishuddha Kasha Vishnu Adharma Bahulaha Sahi Avishuddha Vishnu Adharma Bahulaha. Very good. Word for word. Vishama. Vishama. Unequal. Unequal. And this means your religion, my religion, your belief, my belief. Religion, my religion, your belief, my belief. You know, from your side, the sound is not very good. 大平さんの声が聞こえませんね。今見て。ビッシャマ不平等。あなたの宗教、私の宗教。あなたの信念、私の信念。Much better. Mati. Consciousness. Consciousness. 意識。Na. Not. 何々でない。Yatra. In which. その中で。Nuinam. Of human society. Of human society. 人間社会のもの。Tvam. You. あなた。Aham. I. 私。Iti. Thus. それゆえ。Mama. My. 私の。Tava. Your.あなたの。Iti. Thus. それゆえ。Cha. Also. 何々も。Yat. Which. それは。Anyatra. Elsewhere in religious systems other than Bhagavad Dharma. Elsewhere in religious systems other than Bhagavad Dharma.
他の場所、バガバタ・ダルマ以外の宗教的なシステムで。Vishamadhyaya, ビシャマディア、 by this unequal intelligence, バレス・アン・エクアル・インテリジェンス。この不平等な知性によって、Yachita, ラチタ、 made, メイド、作られた。 Ya, や、 that which, that which、このこと。 the, The, that system of religion, the system of religion、その宗教制度。 he, He, indeed, indeed。indeed、こんにちはって書いてあるな。確かに。Avishuddha, アビシュダ、 not pure, not pure、水ではない。 Shayishnu, シシヌ、 temporary, temporary、一時的。 Dharma, bahula, ナマ、ガラ、 full of irreligion. full of irreligion。religion って何ですか？ irreligion。irreligion でいっぱいです。宗教でないものでいっぱいです。宗教でないものでいっぱいです。 Translation and purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. So what I like to do is read the verse in English, but then read the purport sentence by sentence so that we don't lose track. 翻訳のところは、サチャデーバが全部通して読みますので、通して訳してください。そして解説のところは、一行一行というか文章ごとに読みますので、その度に訳してください。Being full of contradictions, all forms of religion, but Bhagavad Dharma, work under conceptions of fruit of results and distinctions of you and I and yours and mine. The followers of Srimad Bhagavatam have no such consciousness. They are all Krishna conscious, thinking that they are Krishna's and Krishna is theirs. There are others, low-class religious systems, which are contemplated for the killing of enemies or the gain of mystic power. But such religious systems, being full of passion and envy, are impure and temporary. Because they are full of envy, they are full of irreligion. 第41節です。矛盾に満ちているので、バーガバタ・ダルマ以外のすべての宗教形式は、果報的結果の概念と、あなたと私と、あなたのと私のという識別のもとで働きます。シュリマド・バーガバタムに従う者は、そのような意識を持っていません。自分はクリシュナのしもべで、クリシュナは自分のしもべであると考えて、それがすべてクリシュナ意識です。他に水準に低い宗教制度がありますが、それは敵を殺す目的で、陳死黙行することや、あるいは神秘力を得ることでありますが、そのような宗教制度は劇場と妬みに満ちていて、不浄で一時的です。それは妬みに満ちていますので、非宗教に満ちています。Purport. Bhagavad Dharma has no contradiction. どうぞ。少々お待ちください。バーガバタ・ダルマには矛盾がない。Conceptions of your religion and my religion are completely absent from Bhagavad Dharma. あなたの宗教と私の宗教という概念は、バーガバタ・ダルマには全くない概念である。Bhagavad Dharma means following the orders given by the Supreme Lord, Bhagavan, as stated in Bhagavad Gita, Sarvadhamman Purutyaja, Mamekam Saranam Vraja. Bhagavad Gita 1866. バーガバタ・ダルマは、バガバットギーターに書いてあるように、至上主、バガバンによって与えられた命令に従うことを意味する。God is one, and God is for everyone.
神はお一人です。そして神はすべての人のためです。Therefore, everyone must surrender to God. 故に、すべての人は神に身を委ねなければなりません。This is the pure conception of religion. それが宗教の純粋な概念であります。Whatever God orders constitutes religion. Dharman tu takshat bhagavat pranitam. That's a quotation from Srimad Bhagavatam, Canto 6, Chapter 3, verse 19. 神が命じられることは宗教を構成する。In Bhagavad Dharma, there is no question of what you believe and what I believe. バーガバタ・ダルマには、あなたが信じることと私が信じることの問題はありません。Everyone must believe in the Supreme Lord and carry out his orders. すべての人は至上主を信じなければなりません。Anukulyena Krishna Nusihanam. Whatever Krishna says, whatever God says, should be directly carried out. That is Dharma, religion. そして主の命令を実行しなければなりません。クリシュナがおっしゃることは何でも、神がおっしゃることは何でも、直接的に実行されなければなりません。それがダルマ、つまり宗教であります。If one is actually Krishna conscious, he cannot have any enemy. 実際にクリシュナ意識であれば、敵がいるはずはありません。Since his only engagement is to induce others to surrender to Krishna or God, how can he have enemies? その人が従事することは、ただ他の人をクリシュナ、つまり神に服従するように説くことなので、敵がいるはずがないのです。If one advocates the Hindu religion, the Muslim religion, the Christian religion, this religion or that religion, there will be conflicts. もし、ある人がヒンドゥー教を唱導し、ある人はイスラム教徒、ある人はキリスト教を、この宗教を、あの宗教をと唱導すれば、衝突が起こります。History shows that the followers of religious systems without a clear conception of God have fought with one another. 鮮明な神の概念のない宗教制度の弟子たちがお互いに戦ったという歴史が証明しています。There are many instances of this in human history, but systems of religion that do not concentrate upon service to the Supreme are temporary and cannot last for long because they are full of envy. この人間の歴史には多くの例がありますが、至上主への奉仕に集中しない宗教制度は妬みに満ちているので、一時的で長い間続きません。There are many activities directed against such religious systems. Therefore, one must give up the idea of my belief and your belief. そのような宗教制度に対して対抗する多くの活動があります。故に、私の信仰やあなたの信仰といった考え方を捨てなければなりません。Everyone should believe in God and surrender unto Him. That is Bhagavad Dharma. すべての人は神を信じ、神に身を委ねなければなりません。それがバーガバタ・ダルマであります。Bhagavad Dharma is not a concocted sectarian belief, for it entails research to find how everything is connected with Krishna, Isarvasham idam sarvam. というのは、すべてがどのようにクリシュナと関係しているかを発見するための調査を必要とするので、バーガバタ・ダルマはある信仰を捏造しないのです。According to the Vedic injunctions, Sarvam Kalvam idam Brahma, Brahman, the Supreme, is present in everything. ベーダによると、つまりブラフマン、至上主はすべての中に存在なさっています。Bhagavad Dharma captures this presence of the Supreme. バーガバタ・ダルマは世界の中のすべてのものが偽りであるとは考えていません。Bhagavad Dharma does not consider everything in the world. 一つ抜かした。ちょっとね、直してください。一行抜かしましたよ。こっちにはないですね。バガバ
バタダルマはこの最高種の存在というものを認めている。キャプチャー。そこに抜かしましたね。申し訳ございません。Bhagavad Dharma does not consider everything in the world to be false. バガバタダルマは世界の中のすべてのものが偽りであるとは考えてはいません。Because everything emanates from the Supreme, nothing can be false. Everything has some use in the service of the Supreme. すべては至上主から発散しているので、偽りの存在はありえない。すべては至上主の方針に役に立つものを持っています。For example, we are now dictating into a microphone and recording on a dictating machine, and thus we are finding how the machine can be connected to the Supreme Brahman. 例えば、今何かを口述機械のマイクロフォンに話しかけて録音しています。このようにして、どのように機械が至上ブラフマンに関係しているかを発見することができます。Since we are using this machine in the service of the Lord, it is Brahman. これがその意味であります。この機械を使っているその主への奉仕のために使っているから、これがブラマンです。This is the meaning of Sarvam Kalvam Idam Brahma. すべては至上主の奉仕のために使うことができるので、すべてはブラフマンであります。So this Sarvam Kalvam Idam Brahma, I'm just speaking now, that literally means everything is Brahman. Sarvam Idam Brahman というのは、すべてはブラマンであるという。So now I'll continue reading. また読みますね。Everything is Brahman because everything can be used for the service of the Supreme Lord. はい。すべては至上主の奉仕のために使うことができるので、すべてはブラフマンであります。Nothing is mithya, false. Everything is factual. 何もミティア、つまり偽りではありません。すべては本当であります。I just want to give a little comment here so that the devotees understand why Prabhupada is emphasizing this point. ちょっとここで注釈をつけます。プラバパトがこの点を強調しているのはどういうことかということをね、ちょっと注釈します。In the time of Shankaracharya, which over 1200 years ago, 1200年前、そのシャンカラチャーリアのいた時代から、he began what's called the Mayavad philosophy. マヤバディのその哲学というものをそのシャンカラチャーリアは始めたんですね。And they say everything is Brahman. そして彼が言ったのは、すべてのものがブラマンだ。And there is no supreme Brahman. で、その最高のブラマンというのは存在しない。So me and you and everyone is Brahman. だからあなたも私もすべてのものがブラマンだという、そういう哲学だったんですね。In other words, there's no boss. ということは、もう誰もそのボスはいないと。Because everyone is the boss. で、みんなそれぞれがボスなんだから、そういう哲学です。And as soon as you realize it, then you'll see that everything in this world is an illusion. それが分かれば、この世界にあるものはすべてね、幻想だということが分かる。So they say that this world, the physical world, is actually an illusion. だから彼らが言うには、だからこそこの物質世界というものは幻想であるというふうに言ったんですね。And so this philosophy is still very much influential in India and in all the yoga societies. で、この哲学というのは、その今でもインド中、あるいはそのヨガの社会においては非常にそのポピュラーなものなんですね。So they say if the world is an illusion and God is an illusion, then you cannot engage in this world. It doesn't belong to anyone. で例えばこの世界が幻想であり、そして神が幻想であるというものは、そういう哲学であったとしたら、この中でやるべきことは何もなくなってしまいますよね。But in the Vaishnava philosophy or the Bhagavad Dharma philosophy is that everything comes from God.
しかし、そのバイシナバの哲学、バガバタダルマの哲学の中では、すべてのものは神から来ているというふうに言っています。The soul comes from God. 魂も神から来ています。The material world comes from 物質 God. 世界も神から来ています。So everything is real. だからこそ、すべてのものが実際に存在しているわけ And everything belongs to で Him. す。そしてすべてのものが神に属しているわけです。So there's actually nothing that's separate from God. だから神から離れて存在しているものは何もありません。So the only illusion is in our own consciousness that sees ourself and everything is separate from God. でその幻想というものは一体何かというと、それはすべてのものが神から離れて独立して存在しているというふうに考えることです。So when we engage everything in the material world in the service of God, then that illusion that we're separate from God and that everything is separate from Him is dissolved. ですから私たちがこの物質世界にあるすべてのものを神への奉仕に使うことによって、私たち、あるいはこの物質世界というものは神と離れて存在しているということ、その幻想がなくなるわけですね。And so the duality of separation, that illusion of duality is removed. その幻想の二元性というのは消えていくわけです。And so this is basically in this purport, Prabhupada is making the distinction between the Vaishnava philosophy and the Mayavad philosophy. で、この解説の中で、プラバパドはこのようにして、マヤバディの哲学とバイシナバの哲学の違いをここで強調しているわけです。Yeah, so the Mayavad say, Sarvam, Kalvam, Idam, Brahma, everything is from one. で、マヤバディが言うのは、そのすべてはブラマンである。And we also say that. で、それは私たちも言いますね。But the conceptions are し completely かし、そ different. こにある概念というのは、もう完全に違うものです。Because they say this world isn't real. で、彼らが言うのは、この世界はその幻想のものだ、本当のものではない。 That it doesn't even exist. で、存在もしていない。So it's not a very practical それを philosophy. 非常にあまり実践的な哲学とは言えません。 So if you hit the Mayavadi on the head, they'll feel pain. でも、マヤバディの人をね、の頭をこうぶったら、彼らもきっとね、その痛みを感じることでしょう。 Okay, so thinking of these two different philosophies, we'll continue reading here. で、その2つのその異なった哲学があるということを頭に置いて、ちょっと読み続けましょ So う。 we have one more paragraph to go. もう一つパラグラフがありますから、これまた訳してくださいね。Bhagavad Dharma is called Sarvotkritya, the best of all religious systems, because those who follow Bhagavad Dharma are not envious of anyone. バーガバタ・ダルマに従う人たちは誰もねらないので、バーガバタ・ダルマはサルボト・クリシタ、つまりすべての宗教制度の最高の宗教制度と呼ばれています。I want to make another comment here, でもう一つここで注釈をつけます。 because oftentimes this word envious becomes a little confusing for us. この妬みという言葉なんですけどね、それをちょっと混乱してしまう時があります。 So you can replace the word envy with the word fear. でこの妬みという言葉をね、恐れという言葉に置き換えてみてください。 So one who believes in God and sees everyone in connection with God has no fear. で神を信じ、そして全てが神とつながっている、神とのつながりの中において見ることができる人、そういう人にとっては恐れというものはありません。 We're not in competition. というのは、そういう人たちはその他のものと競争してないからですね。 We're not trying to convince everyone, my religion is better than yours. 他の人にね、私の宗教の方があなたの宗教よりもいいとかね、そういうことを説得しようとしなくてもいいからです。 So Prabhupada is saying here, a real devotee, だからここでプラバパーティがおっしゃってるのは、本当の賢者というのは、 one who really understands God and that I'm part of God and everyone's part of で God. 私は神の一部分である。そして他の人たちもまた神の部分であるということを理解した人であると言っています。 They don't feel fear or they don't feel in competition with anyone. でそういう人っていうのは恐れもないし、他の人とその競争しようという心もない。 Okay, continuing on. はい、じゃあまた読んでくださいね。 Pure Bhagavatas, pure devotees,
invite everyone without envy to join the Krishna consciousness movement. 純粋なバーガバターと純粋な献身者は、すべての人を妬まずにクリシュナ意識運動に参加するように進めています。A devotee is therefore exactly like the Supreme Personality of Godhead. 故に献身者は、まさしく至上人格自身のようであります。Suridam Sarvabhutanam. He is the friend of all living entities. 献身者はすべての生命体の友達であります。Therefore, this is the best of all religious systems. 故に、これがすべての宗教制度の最高の宗教制度であります。Whereas so-called religions are meant for a particular type of person who believes in a particular way, such discrimination has no place in Krishna consciousness or Bhagavad Dharma. 一方、いわゆる宗教は特別な方法で信じる人の、特別なタイプを意味しています。そのような差別はクリシュナ意識やバーガバタダルマにはありません。If we scrutinize the religious systems meant for worship of demigods or anyone else but the Supreme Personality of Godhead, we will find that they are full of envy and therefore impure. 至上人格主神ではなく、半身礼拝や誰か他の人を礼拝するのを意味する宗教制度を細かく調べると、その制度は妬みに満ちていて、故に不浄であることがわかります。End of the purport. 解説は終わり。Om Ganatamirandasya Gananjana Salakaya Chaksurunalitam Vina Tasmain Shri Gurave Namaha Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pacharane Nirvishesha Sunyavadi Paschatya Dashatarne Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Panchakapatarubhyascha Kripa Sindhuvevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Wow, you've read a lot since the last time I gave class. この前に最後にクラスをした時からたくさんの皆さん呼びましたね。And without looking at the text, who is speaking this verse? で、この今テキストを見ないで、この説を話しているの一体誰でしょうか？ Is it Narada Muni? ナラダムニですか？ Is it Angira Rishi? アンギラリシですか？ Or maybe it's Sukadeva スカデ Goswami? ヴゴスワミかもしれないですね。No, it's Maharaj Chitraketu. いやいや、これはチッチョケート・マハラージがお話ししている言葉です。So we remember in the beginning of this story, で、このお話の最初のところを思い出していると思いますけど、 Chitraketu, although he was a great king and he had thousands of wives, he couldn't have a son, and he was very anxious about that. でチッチョケートっていうのは非常に偉大な王様で、その何千人もの奥さんがいたんですけれども、その自分の子供を産むことができなかった。そのことに対して彼は非常に悩んでたわけですね。And then Angira Rishi, who was a very powerful sage, appeared upon the scene. でそこにその非常に力のあるアンギュラリシという聖人が現れました。And although the king was in great anxiety, で、その王様というのは非常に困ってたんですけれども、he didn't instruct the king in this teaching of Bhagavad Dharma. で、そのリシは、王様にこのバガバタダルマについてすぐには教えなかったんですね。Because the rishi could understand that the king actually, at that moment, was too materially attached. で、その時に王様というのは、その時の王様の状態というのは物質的に非常に執着していたということが、そのリシには理解できたからです。Krishna says in Bhagavad Gita in chapter 18,
で、クリシュナはバガバダギータの18章のところでこう言っています。He talks about who can understand this teaching and who cannot. で、誰がこの教えを理解できるのか、そして誰が理解できないのかということについて話しています。ちょっと待って、この間違いになってしまう。So if we look at Bhagavad Gita, chapter 18, verse 67, we'll find Krishna explaining who can actually understand this teaching and who cannot. So you can just summarize it. All right. Idam te nata pakshaya na bhakataya kadachana na chakshushrushe vacham na chamamyo vyasuyati. So this confidential knowledge may never be explained to those who are not austere or devoted or engaged in devotional service, nor to one who is envious of me. So one has to be qualified actually in order to understand this knowledge. この知識を理解するためにはその資格がなければいけない。So those who are not austere, で、その苦行をしていない人、those who are not devoted to God, 神に身を委ねていない人、 those who are not active in devotion, で、敬愛において活動していない人、 or those who are envious of God. 神のことを妬んでいる人。Actually, it's offensive to try and preach this knowledge to them. で、そういう人たちにこの知識を解くことは非常にオフェンシブなことだ。侮辱的なことだ。They can't understand. というのは彼らにそれを理解することができないから。Vaisheshika Prabhu, he gives a very nice example. で、バイシェシェカプラブはこのことについて非常にいい例をおっしゃっています。Especially when preaching. で、特にそのプリーチングの時のことですね。He said that preaching to people or giving this knowledge to people is like picking mangoes. この知識を人に教えるとき、そのプリーチングするとき、それはそのマンゴーをね、摘んでいるようなものだ。So the mango has to ripen on the tree. で、マンゴーはその木の上で熟さなきゃいけないわけですね。And so we are only allowed to pick the mangoes that are ripe. だからその実を取るときにちゃんと熟したマンゴーの実を取らなきゃいけない。If you pick the mango before it's ripe, then you interrupt the process of ripening and it won't ripen. 未熟なマンゴーを取ってしまうと、その熟すプロセスがもう途切れてしまって、そのマンゴーが熟すことはありません。So Chitraketu Maharaj, when he first met Angira Rishi, he wasn't actually qualified to hear this knowledge because he was too materially attached. で、チチョケタ王様はそのアンギャリシに会った時には非常に物質的に執着をしていたので、まだこの知識を授かる資格がなかったんですね。So in another place in Bhagavad Gita, Krishna also explains how those who are too materially attached are not ready really for this teaching. で、バガバディギータのまた他のところでもこの教えというものを受けるには非常にその物質的な執着が強い人のことを説明しています。It's actually chapter 2, verse 44. 第2章の44節です。Vagaisvarya prasaktanam taya prahita chetasam yavyasa yatmika buddhi samadona vidhiyate. Krishna says, in the minds of those who are too attached to sense enjoyment and material opulence, and who are bewildered by this attachment, the resolute determination for devotional service to the Supreme Lord does not take place. Okay, so Krishna says, somebody who's very materially attached. で、クリシュナがおっしゃっているのは、この物質的に非常に執着している人。Very attached to enjoying the senses and being very comfortable. そしてその感覚を満足させるための活動に執着して、その中で非常に満足している人。They're in such a bewildered state.
で、そういう人たちのマインドっていうのは非常に混乱した状態にあります。But even if they hear this knowledge, they can't act on it. They can't take up devotional service. だからそういう人たちっていうのは、たとえこの知識というものを聞いたとしても、それを実行することができない。So, Angira Maharaj, he was a very crafty person, a very excellent preacher. で、アンゲル・マハラージっていうのは非常にそのプリーチングに長けた人だったんですね。He had a strategy. その、策略というかね、計画があったんですね。How do you help the person who's not ready? で、そういうふうにまだ準備ができてない人、その人を助けるに一体どうしたらいいかという、そういう計画があったわけです。So, the king asked him, please bless me. で、王様がその聖人に言ったんですね。私に祝福を与えてください。I want a son. 私は息子が欲しい。And so Angira said, okay, we'll give you a son で、分かった。じゃあね、お前に息子をあげようと。named Harshasoka, ハーシャソーカっていうのは、happiness and distress. ハーシャソーカっていうのは、その幸、不幸というような意味なんですね。So then, the king had a son. で、そこで、その王様は子供を設けました。息子を設けました。All the other queens became envious. すると、他の、クイーンたちは、お妃様たちはみんなその子供を産んだお妃様のことを妬むようになったんです They ね。 poisoned the little baby. そして、その小さな赤ちゃんに毒を持ってしまいました。 And the baby died. そして赤ちゃんが死にました。 And the king became completely depressed で、その王様は非常に落ち込んで、 and full of grief. で悲しみに打ちひしがれちゃったんですね。 And now he was ready. そしてここで彼はやっとその知識を受ける準備ができたんです。 He was ready to hear the truth about this material world この物質世界の真実について聞く準備ができたんですね。 because he'd lost hope. というのはもう希望を失ってしまったから。 So this time, Angira appeared again, でその時にまたアンギラの聖人が来たわけです。 but he didn't appear alone. でもその時は彼一人では来ませんでした。 He appeared with Narada Muni, ナラダムニと一緒に来たんですね。 who was called the father of devotion, でナラダムニというのは、敬愛の父と呼ばれている人 the most powerful preacher. 非常にその力がある、一番力のあるプリーチャーですね。 And they brought the little baby back to life. でそこでその小さい子供を生き返らせて、 And he spoke to his father and to the queens. そしてその子供がね、その自分のお父さんと、そしてお妃様たちに話し始めました。 And first he gave them knowledge of the self. で最初にその自己というものについての、お話をしました。その知識を話しました。 Just like when Arjuna was depressed, the first knowledge that Krishna gave him was knowledge of the self. でそれはちょうどそのアルジュナがものすごくこう落ち込んでたときに最初にクリシュナが与えた知識というのはその自己というものに対する知識でした。そ The, れと同じですね。 the self is eternal. で自分というものは、本当の自分というものは永遠なものだ。 And when one begins to understand this teaching, でその教えというものを理解することができるようになれば、 one becomes introspective. で自分の心の内面を見ることができる。 One becomes present. そしてプレゼンスに自分を置くこともできる。 And then one can actually perceive one's own divine light and nature. そして自分自身の神聖なる光、自分の本当の本質というものを知覚することができるようになります。 Which is eternally happy. でそれは永遠に幸せなものですね。 So after the queens and the king heard this transcendental knowledge from their dead son, その死んで生き返った息子からその超越的な知識を聞いた後、その王様とお妃様たちはその話を聞いたんですけど、 the queens gave up any desire to have sons. でそこでもうお妃様たちはもうこれから自分がね、他のその息子を産もうというそういう望みをすべて捨てました。 And then they went to the Jamuna そして彼女たちはヤムナの川に行きました。 and they took bath そこで沐浴をして、 and they repented for their sins. そして自分が犯した罪を後悔しました。
And they lost all desire to stay in this material world. そしてこの世界で自分で生きていくという望みをすべて捨てました。And then the king did the same thing. で、王様も同じことをしたんですね。And then he offered his respectful obeisances to Narada Muni そして王様はナラダムニに彼の尊敬の礼を捧げました。and accepted Narada Muni as his spiritual guide. そしてナラダムニを自分の精神的なガイドとして受け入れました。 And 指 then- 導者として受け入れました。 Then Narada Muni taught the king a special prayer that now described the true position of God. そしてナラダムニは彼に特別な言葉を教えてあげたんですね。それは神というものの本質、本当のその立場というものを教えるそういう言葉です。So we see this very interesting progression of the knowledge of Bhagavad Dharma. でこのバガバタ・ダルマがどういうふうに進化していったかということ非常に興味深いお話ですね。First, we receive knowledge of the Atma, 最初にまずアトマ、自分ということに対する知識をもらいます。 or Brahman, そしてブラマン、 the eternal self, それは永遠なる自分ですね。 and then the supreme Brahman, そして最高のブラマン。 the source of the self and everyone and everything. で自分、それからあらゆるすべてのものの源である最高のブラマンですね。 And so, Narada Muni, he taught these 8 prayers to the king. で、ナラダムニはその8つの祈りを王様に教えたわけです。 And then the king, he fasted. で、王様は断食をして He only drank water. 水だけを飲みました。 And he chanted these prayers with a determination to surrender to God. そして神に身を委ねるという固い決心を持ってそのマントラを唱えたわけですね。 Not a material conception of God, でそれはその物質的な目で神のその物質的な概念、そういう神ではないんですね。 but the one supreme source. それはたった一つのその最高の根源、そういう神ですね。 Yeah, so there are many religions, で、宗教はたくさんありますけれども、 but there's only one God, 神は一人しかいません。 only one source. 源というのは一つしかないんですね。 So he meditated upon Krishna, Vishnu as that one supreme source. そして彼はそこでクリシュナ・ビシュニューをその源、一つの根源としてそこで瞑想をしたわけです。 And after 1 week, で、1週間の he actually developed all kinds of mystical powers. たくさんのね、その神秘的な力が持てるようになりました。 But he didn't become bewildered by these. でもその力によって頭がこういろいろ混乱したりはしませんでした。 Yeah, he wanted to completely surrender to Krishna. でクリシュナに完全に身を委ねたいと思っていました。 without any material desires. で、物質的な望みを全くなくして。 So this is the actual definition of religion, でそれこそがその宗教というものの定義なんですね。 which is to please the Lord, でそれは何かというと、神を喜ばせるというこ to give up all material と。物 desires, 質的な望みをすべて捨てるというこ and to act in such a way that we do what the Lord wants. と。そして神が望むようにそういう活動をするというこ This is the definition of religion that we find in Srimad Bhagavatam. と。それがそのバガバタの中で見られるその宗教というものの定義です。 So this is very helpful to know this verse この説を知るのは非常にね、いい助けとなると思います。 because it's called like the gold standard. でそれはゴールド水準。 There's a test to see if gold is pure or not. でその金がね、本物かどうかということを試すそのテストがありますね。 So if gold is mixed with any other kind of metal, it's not considered pure. でゴールド、金が他の金属と一緒にこうミックスされていると、それを純粋な金とは言えません。 So if one has any other desire than to please the Supreme Lord,
最高主を喜ばせる以外の目的、そういう心があったとしたら、そういう望みがあったとしたら、or if one has a false conception of what God is, あるいはその神というものは何かということに対する誤った考え方を持っていたとしたら、 then this is called impure religion それは不純な宗教ということになりますね。 or cheating religion. あるいはその詐欺、騙す宗教だ。So near the beginning of Srimad Bhagavatam, we get this explanation by Sutta Goswami. シリマッド・バガバタムの最初のところで、スタゴスワミによってその説明がされています。Of what pure religion or Bhagavad Dharma is. バガバタダルマ、純粋な宗教というものは何であるかということについて。 So Bhagavad means God, バガバというのは神という意味です。 and Dharma means path ダルマ or というのは道ですね。 the pure path, 純粋な道です。 the pure activity, 純粋な活動、 or the pure religion. 純粋な宗教。 So he says, Savai Sam Paro Dharmo Yato Bhaktir Hotsaje, Ahaituki Haprahiyata, Vyatma Suprasidati. He says, the supreme Dharma or the supreme religion 最高のダルマ、最高の宗教というものは、 is that by which men and women worship the Supreme Lord それによってその男の人も女の人もその最高主を崇拝するものである。 and that worship must be unmotivated. でその崇拝というのはその何も動機を持っていないものでなければいけない。 and uninterrupted. そしてとどまるところを知らないものでなければいけない。 Only that will satisfy the self. でそれこそが本当に自己を満足させるものである。 So when we look at religions, だからその宗教を見てみると、 we have to look, is their conception of the Lord universal? その宗教の中のその神という概念はそのユニバーサルなものであるかどうか。 And is it unmotivated? そしてそこには何のその物質的な動機がないのか。 So these prayers of instruction that Narada Muni gave to Chitraketu Maharaj were full of absolute knowledge. で、そのナラダムニがチチュケトゥに与えたその8つの祈りの言葉の中には、 Full of absolute knowledge. その絶対的な知識というものがそういうものに満たされていました。 It was a universal description of God, how He is the one supreme source. そして神というものが本当たった一つのその全ての宇宙の根源であるという、そういうたった一つの神であるユニバーサルゴッドね。 So だと that いうことです。 everything comes from Him. 全てが神から来ている。 So everything is dependent upon Him. 全てが神に頼っている。 And He is independent. そして神そのものは、何者にも頼っていない、独立したものである。 So this is the basic understanding in order for pure devotion to arise. それこそがその純粋な敬愛が出てくるその一番基本の理解なんですね。 And so, with this pure knowledge received from his spiritual master, Chitraketu Maharaj became successful in his bhakti yoga. チチュケート・マハラジはこの純粋な知識というものを自分のその先生から受け取って、そしてバクティヨガにおいて純粋になっていきました。 And after a short time, he was actually able to see the Lord in his form of Ananta Sesha. そして彼はその短い間の中で、主をアナンテ聖者の姿として見ることができました。 Because he developed unconditional love for the Lord. というのは彼はその無条件の愛、神に対する愛というものを実現させたからです。 The Lord revealed himself でそこで主がご自身を表されたわけですね。 in the way that Chitraketu Maharaj was attracted to the Lord. でそれはそのチチュケート・マハラジが魅了されるような姿でその主が現れてくださいました。 Or according to his feeling or his bhav. でそれは彼の持っているバー、この彼の神というものに対するフィーリングですね。それとそのマッチした、そういう姿で来てくれたんですね。So he saw the Lord with four hands.
で、その彼が見た主というのは、4つの手を持っていました。wearing blue garments で、青いね、洋服を着てたんですね。衣をつけていまし and た。 a golden helmet. そして金のヘルメットをかぶっていました。 And when Chitraketu Maharaj saw the Lord, he was so overwhelmed with ecstasy and crying that his voice became choked up and he couldn't speak. で、チュチョケータ・マハラジが主の姿を見たときに非常にもう感無量になって、もう声が詰まってしまいました。そして話すことができなくなってしまいました。 And so this is where we've come now in the story. で、そのチュチョケータの話は今ここまでこういうふうに来たんですけども、 Now Chitraketu Maharaj, he's seeing his Lord before him. で、ここでもってチュチョケータ・マハラジはその主の姿をその目の前に見ることができましたね。 He's fully awakened, で、もう完全に目覚めた状態です。 and therefore pure glorification of the Lord, pure knowledge of the Lord is flowing from his mouth. だからこそ彼の口からはその主に対する純粋な称える言葉というのが自然とこう流れ溢れ出てきたんですね。 Yeah, so he's beyond belief in the Lord. He's seen the Lord. He's realized the Lord. もう自分が信じている以上のもの、自分が神を目の前に体験しているわけですから、それを自分で体験しているわけです。 And so what's coming out of his mouth today is this pure knowledge. だからこそ彼の口から溢れ出ているものは純粋な知識と言えます。 He's saying there's only one path. で、彼が言っているのはその道はたった一つだ。 There's only one religion. 宗教も一つしかない。 And that's, he calls it Bhagavad Dharma. それがバガバットダルマと呼ばれるものだ。 Absolute surrender to the one supreme Lord. 一人の最高主に身を委ねる He という said, こと。 said anything else is an impure religion. で、それ以外のものは不純な宗教でしかない。 And then he describes the followers of those who are real devotees of the Lord. で、本当の、主の本当の敬愛者に従う人のことについて言っています。 Yeah, their significant quality, the shining quality, is that they are non-envious. で、それらの人の中でも特にその輝けるその特質というのはね、その妬み心がないということなんですね。 Because there's no fear. というのは彼らには何の恐れもないから。 So fear arises from doubt, 恐れというのはその疑いと思ったときに出てきます。 which means ignorance. それはどういう意味かというと、無知ということなんですね。 So bhayam duitya viniveshatasya dishadapitasya viparyoshmiti. As soon as we forget who we are, 自分が一体何者なのかということを忘れてしまうと、 and as soon as we forget our true value, そして自分の本質の価値というものを忘れてしまうと、 as soon as we forget our connection with the Lord, そして主との関係を忘れてしまうと、 we become full of fear. 私たちはその恐れに満ちてきます。 So those who are practicing religion で、宗教をやっている人というのは、 that have actual no experience of their divine nature, で宗教をやっていても、その神聖な質というもの、それを体験したことがない、そういう人というのは、 or their connection with God, あるいは神とのつながりのその体験がない人。 I say no experience. I don't mean no conceptual knowledge. それはそういう知識がないということじゃないんですね。そういう体験を持ってない人。 We may have the concept. で、自分ではそういう考え方を持ってるかもしれない。 There's one father and we're his children. で、お父さんが一人でね、私たちはそのお父さんの子供だった。 But as long as we're on the Bali concept, しかし、その人がその肉体的概念を持ってそういうふうに考えていたとしたら、 as long as we don't realize actually I'm a child of God, 本当に自分は神の子供だということを悟った人でなければ、 then we will not see each other as brothers and sisters. そうでなければ、他の人と自分がつながっている兄弟である、姉妹であるということを
そういうふうに見ることはできません。We'll see each other as competitors. で、お互いにその競争相手と思って見てしまう。And our devotion will not be pure. そして私たちの心にある愛の心も純粋とは言えません。Our motivation is not then so much to please the Lord, で、というのはその動機が神を喜ばせるためのものでないから。but rather we want to be recognized for the service we do to the で Lord. それよりもむしろその自分がやった奉仕に対してそれを認めてもらいたいとか、そういう気持ちの方が強くなってしまう。In this way, Maya hijacks our devotion. そうやってマヤは私たちの献奉仕というのをハイジャックしてしまうんですね。And so then we see there's competition within society of devotees or, between different religions. でそうやってその、いろいろな宗教の中でも、あるいはディボーティー同士の間でも、さまざまなその競争が起こってくるわけです。So, Chitraketu Maharaj is teaching us today. He's saying that real religion means no envy, no competition. Everyone is surrendered to the Supreme Lord with the desire to please Him. で、チトゥケータ・マハラジが教えているものは、今日のところで教えていることは、その本当の宗教というのは、その妬み心を持たないもので、たった一つのその神、主というものに対して、使えるということで。So this pure devotion, this pure service to the Lord arises naturally in one who realizes himself. で、その純粋な奉仕、純粋な奉仕というのは、その自分が、This pure devotion 純粋な to the 敬愛 Lord, の心、神に対する敬愛の心、 This- 純粋な奉仕。 this desire to just please the と Lord いうのは、その神を喜ばせようという、そういう心だけに思ったときに現れてくるんですね。naturally arises in one who realizes himself. そしてそれは自分自身を本当に悟ったときに初めてそういう心が現れてきます。Because then one is full within oneself. One is what? Full. というのは、その人はもう自分自身でもう満足しているからです。 One realizes one's completeness. で自分は完全なものであるということを悟っている。 So there's no material desires だから物質的な arises 望みも because ない one し feels complete. 自分はもう完全であるから、完全であると感じているから、他には何も必要ないわけですね。 One is fully satisfied in being just a little atom of dust at the lotus feet of the Lord. で主のそのレンゲの微足のほんの小さな埃の一粒であって、それに満足しているから。 So Chitraketu Maharaj, he's explaining to us what the real quality of pure devotion is. シートゥケイト・マハラージは、その純粋な敬愛ということについて私たちに説明しています。 It's non-envious それは、妬み深くないというこ and it's purely devoted to pleasing the Lord. と。そして、主を喜ばすためだけに、そういう心だけである。 Serving the Lord in the way that He wants to be served. で主が望むように使えるということですね。 You have to go? Okay. Maghan has to go, so we'll end the class here. Thank you all for listening. It's been great to be with you. Maybe 誰かが And, have a happy Janmashtami and Vyas Puja. Hare Krishna. ありがとうございました。ハレクリシナ。Hare Krishna.